Boma lifuna kuthokoza aMalawi onse chifukwa chosunga bata ndi mtendere ngakhale kuti pena timamva ziwawa, koma kwakukulu aMalawi anasunga bata ndi mtendere. Tiwathokozenso anzathu amaiko akunja, mabungwe komanso maiko amene maboma osiyanasiyana komanso ogwira ntchito zosiyanasiyana konkuno kumudzi monga wa Malawi Defense Force, apolisi, anzathu opanga za matelefoni amene wamakamaka TNM komanso Airtel, anzathu aMakra chifukwa chotengapo gawo pothandizira ntchito yonse. Monga amene ananenera a president, Boma nalonso lifuna kuonetsetsa kuti pakhale ofufuza oyima paokha amene atathandize kubweretsa chithunzi chenicheni kuti kodi chinachitika ndi chani pa tsiku la ngozi limeneli kuti ndegeja igwe imene itagwa inaononga miyoyo ya abale athu akuphatikizapo a vice president. Monga tikudziwa kuti pempho limeneli lokuti tithandizidwe ndi amaiko ena kapena amene ali ndi ukadaulo wina popanga kafukufuku wapadera osakhala ongokhudza ma agencies a boma okha, pempho limeneli likugwirizananso ndi zimene apempha kumabanja kuphatikiza kubanja la vice president, akumabanja enawa komanso ngakhale ampingo ndi aMalawi onse kumvetsetsana ndi a president aja kuti pakufunikadi kuti pakhale ena amene akhoza kutithandizira kufufuza mwapadera kuti tidziwe chimene chidagwetsa ndege imeneyi. A president amene akunyamuka kupita ku dziko la South Africa wakhala nawo pamwambo olumbiritsa president amene osankhidwa dziko limenelo Cyril Ramaphosa, koma president aletsa ulendo umenewu kotero m'malo mwawo atuma nduna yaona za ubale wa dziko limenelo ena olemekezeka Nancy Tembo MP kuti ndiwo akawayimirire. Titsimikizire mtundu wa Malawi kuti zotsatira zonse zakafukufuku amene achitikeyo zipelekedwa kwa onse akubanja komanso ngakhale kwa aMalawi onse kuti azidziwe.